Walang imposible kay bantay. Yan ang tema kan Pet Fair na piglunsar kan JCI Legazpi kasubagong aga, Marso 28 sa Ayala Malls Legazpi. Ang Pet Fair parte sa naman kan Rabies Awareness Month. Apwera sa mga cute na paw clothes, may mga mababakal mandigding dog food, herbal shampoo, organic soap asin kadakol pang iba. Sigun kay Alvin Tan, presidente kan JCI Legazpi, apwera sa makatabang sa exhibitors, mauot manindang maihiras ang mga lakdang ngani maging responsible pet owner asin maihiras man ang mga paagi ngani makaibitar sa rabies. Kasabay man sa aktibidad ang rabies vaccination asin consultation. So since maraming cases sa Legazpi na mga stray dogs na nangangagat, we would like all the barangays to be able to know yung responsible na pag-take care sa mga pets sila para hindi maging stray dogs. Saro sa mga nagpartisipar sa Pet Fair si Honey na pigpapasalamat na nabilog ang aktibidad. Upon invitation of Doc Manny, hindi po ako nagdalawang isip na mag-yes dito sa invitation niya, and this is also our chance as small business owners to of course market our products. Presente man sa aktibidad ang Albay Veterinary Office sa pangingenot ni Dr. Manny Victorino. March is Rabies Awareness Month, so ang message na po ay ang pinakang sekreto man lang para maiwasan natin yung rabies is number 1, vaccination, and then number 2 is the responsible pet ownership. Madurar ang Pet Fair sundo sa aga, Marso 29. Apwera kan Pet Fair, magkakaigwa manin poster making contest, pet show as in orientation dapit sa Barangay Responsible Owners of Dog o BROAD program. Para sa mga baretang tatak Bicol, an Imperial, Bicol University Intern.